O le pai mau le sumai o le taitai o sa. Le sumai o le fofi le tu. Le fiumai o le fono. Le kali sumai. Le fiumai o le fiumai o fono sofia. E fio mai o taitai o fio mai o fio mai e poi io ngai e fio mai o sui fami mali tai o e fio mai o ma sui a mai i faru Malo o pisi mamai le afio mai a ma pasa o lupe whalele le tātou Malo i antu nu e mau. Le pai ia o Samoa i le ufai ngā luenga i o na tūlanga whalupe e whapea fōi le pai ia o le ufai ngā luenga o tātou mafuta. E whafonga mai ma le malei fua mai o Samoa i o na whanunga le lei le nei tai au fōu. Mātou whātalo whātu. Le nei Sauniga e tātou te sii ai, masula le viinga ma le whaafetai i le Atua. Awa o le ua tō manu i a Samoa. Ua whai uina ma le manuia lana taligamalo e le whanotanga Taitai o Malo le Taupulega. Sau steimi o na malele leo le Taitai o le Malo. E ana tonu wai le pai o nei Sauniga. Malau tāpua inga mau Samoa. Ai a tea ule amatele ma le whaaloalo o te tāpai. Lau sunga le Taitai o le Sauniga. Lau sunga ua tama e Sera. Mo le Taitai ina o le tātou Sauniga. Lau sunga le whawhengai. Wa whawhela i atu le whonga o le aso. Lau fionga i leo malu le malo, le masiofo e whapea fwoi. Lau fionga i le palemia. I o le malo, i on tūlanga whalupe. Au te wala watu sauni o tō whinangalo mo tātou loto. Tātou au whātasi i le tāpua inga i le Atua. Leo le a tātou tāpua iatu i le Atua. Iau tau vivi iatu i le Atua. Vivi iatu ia o tau au auna le li. Vivi iatu ia i le suafa o le li. Ia whaafetai le suafa o le li. Ia amata mai nei lava. A ia o i le whaavavau. Ia vivi ia le suafa o le li. Ia fua mai le mea lua e le la. Ia o atu i le mea ngoto ai. Ia tātou tālu. Le Atua pa ia e wa no foi lo watu nuu i le whainga Malo o au auna mai mātou uma i le menei. O mātou uma i o foi nā tu le tāpua inga i la wafio sa ia whai mataulanga e vi i ai lo swaf. O mātou langona whai a fua le nei tāpua inga pe au noa ma lo whātasi mai. Leo o mātou whātonga tuai, se ea fio mai le menei e ala i loa nganga pa ia. E saunia whale nganga i mātou taito atasi uma. Au maia i mātou le langona o le tāpua i whamaoni. Ia mātou langona i nai le tāpua inga ua whaia nei. Na ia ofu atuai o mātou loto atoa. Mai ai uatuai mea uma i whasirisili ina o lo lava vi inga. O la mātou tālo lea lātu i lo suafa Iesu, lo mātou wali i whaola. Amene. Tātou pese i le Atua, i le pese Saunia.
I fo matatalo I le atua. Le atua ma Malu. Le atua pa ia. Ao le atua e siri ese. O le mātou te malo losi ai. Ia o mātou vai. Mātou te fia. Ia o mātou ti ngā. Le atua e mali e ai o mātou mana o I mele lei uma. Tomu le langi ma le lalolangi I lou pa ia ma lou malu siri ese. Au o e lava o le atua o ana nafi ma le aso e o ai le whaavavau. Le atua lo mātou tama. Ua whaavai ai Samoa. O le talitonunga tau ave mai li teimi I Tuanai. I nei o mātou tua a. E o mai lava le nei teimi. O lo mātou malosi. O lo mātou fia. E mai ate oe le atua. Mai te pule ao. Mai lava le amatanga I o ngā taanga. Whaatasi ma loua lofa siri ese. Ao loua lofa lea. Na tino mai na ua e liu tino tangata e ala I a Yesu Keriso. Lo mātou alii, ma lo mātou whaola, o le na langa ina lo mātou toi lalo. Si a mai le ola fou I o mātou loto. E awa noa le langi le ola e whaavavau. E a whai e whātua ma tali tonu I ate oe le ali o le ola. Fio ae le langi. Nei e toi a fio ifo e ala I lo wanganga. Le atu ai. O lo fina ngalo ina ia awane I tu wauno ina lo mātou bola. A le malo sisili lea. O lo mātou o mau ma mafuta whaatasi. Se ia o mai lava I nei tae au mātangufi. E tu mau lava I ati oe le atua tolu tasi. Le vi inga o le whaamanu ma le whaneitanga. Nei e o I le whaavavau. Tae au fou. Aso fou le malosi fou. Malo alofa. Faafetai I lo wanga lele. We taitai mai le soifua. Ta mai am tina o ewa e tofi. Taitai o lo mātou utunu. Au ni au auna mo le manuia o Samoa maona tangata. Le mamalu wa sa saune. Tūlanga whaalupe. E ala I tiu te ma whaiva ese o e tofi ai. Ai mai se o le whaafonga tāpua I se o mātou utunu. Whaafetai te le lava le atua.
Le nei aso fou o mātou au lia. E mai se o le wha moe moe. Sa la vasi ai. A wale nei aso ina ia tau nuu ma le manuia. Vi ia lava oelo o mātou tua. Faafetai o manuia Samoa. Ma iona ao se i o iona i. O le nei whaapotonga ma Samoa lo Tapuai ma whaafonga mai. Le ngalo fo i le anga li lei. O nei o mātou uso a Malo ma i atunu o na mau. Ma whai o na mātou Tapuai ma vivi i whaatasi i anto. Tai le ola ma le malosi. A le nei Sauniga lo mātou tua. Se Sauniga e tāua. O la le perofeta i le nuu o le atua. Wala au mai. Ona o tali atu lea i atu oe. Mo o whai loa atu i atu oe mea e te li loa mua mua. Sa popole a. Sa fe me a i mātu atu. Wale taitai ia. E mai se ole nei atunu. Awa tali ngā Malo na se i mawai atu. Sa tuli vai Samoa. Ma tu ina atu le wha moe moe i o au anga li lei. Moni a le perofeta. Moni a. Ua e tali mai. Wa ua e whai loalo ma malu siri siri ese. Leli i e. Awa ia ne ili tangata. Awa. A ia tuina atu le vi inga o le loto faafetai. Loa lofa. Ma lo fa maon. Faafetai tele le atua. I mea uma wa e tāpena ma saunia. I le soifua ma le ola o lo watunu. E mai se ol wha ola tanga e ala ia Iesu Keriso. E le tonu pea le tangata. Aua wha sifolo watunu i o mātou Taitai. Ma le nei wha potonga ma Samoa. Ia e wha mangalo mai. O ani le tonu. O ani o mātou se. O wala au ma le loto maulalo. Ma liuti ngā oe Iesu Keriso le li ma le whaola o le toto o le whaola tanga. Ma ngalo ai. Fio maia le li. Fio maia mo i mātou le nei aso. O le mātou titalo. Whaolo mātou o tunu. E mālosi whafowina. Taitai ia o Samoa. Awa upwhai o Malo. I le ai se mālosi e le ai se angava. I wha moe i le mana o loa nganga. Talo sia le au ngā lulue, ma tā ngā luenga e fia o whaalapu putonga. Ma vaenga ese o lo tautua ma au nai le mamalu o lo saunei. Le atuae. Le malosi le tino ma fau ma le nganga. Sili o na wha maoni. E whailea ma vi ingo o lo suafa. Whamanuia le tāpua i ngā Samoa. Whamanuia i whiau mtiu te mga luenga whia ngai ai o le nei aso.
Whaitawina lautu ia o ao mai. Le ala winga o lo finangalo. E mai se o le launga ina o le upo o le ola. O ai o whaanoa noa le nei aso e mana tua le mātou tatalo. Wha mai se ma wha mawhana whana lo nganga. O ai o fia maua lau fisosoani. Ia e anga le leilo mātou. O la mātou tatalo lea. Whātasi ei ma tatalo lilo wa e sila fia lo mātou tua. Ua lava ni whaia o mātou loto. Ao lo lava finangalo. E mātou te fia tatalo lava ili tatalo na e ao mai. A mātou tatalo i o mātou whapea atu. Lo mātou ta mā o i le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo na langi e pio ni whaia le langi. E whai mai a te i mātou. E aso nei a mātou mea ai tau ma le aso. Ia e whaamangalo i a te i mātou e sa. E peo i mātou foi. Na mātou whaamangalo i nā. Ie wanga le anga mai a te i mātou. Aua foi e te taitaina i mātou le whaoso songa. Ia e la bea ia i mātou. Aua e o le malo ma le mana. Atua ma le vi inga e whaama lava. Amen. Le a tātou tue pese atu le vi inga o le atua pe ona iai. A pese vai tawhir fi le mu.
o le whaitauina o tusi pa ia. Mō re tātou tusi whaitau mai le pengengi tuai o le lau tusi o le salamo se lau. Our Bible reading this morning is from the book of Psalms, the leaflet number 100. I shall read from verse 1 till the end of the passage. O whionga pa ia ro tātou tua. Ia ala langa i le li i le laro rangi uma. Ia o tau au nātu i le li i mara fia fia. O mai au tau i ona luma mara alanga fia fia. Ia o tau loa o le li o ia lava le atua. O ia na whaia i tātou, o whai i tātou mona. O rona nuu i tātou, o le lafu mā moe o ia whanga ina. Ia o tau ruatu i ona whai toa, mara vi inga. Ma ona lo toa mara pese. Ia o tau i vi atu i ate ia. Ia o tau whamanu atu i rona suafa. Wae le leireri. E whaava vau lava rona alofa. E o tu lava rona whamaoni i lea tu pulanga. Ma lea tu pulanga. Make a joyful noise to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come into his presence with singing. Know that the Lord is God. It is he that made us, and we are his. We are his people, and the sheep of his pasture. Enter his gates with thanksgiving, and his courts with praise. Give thanks to him. Bless his name. For the Lord is good. His steadfast love endures forever, and his faithfulness to all generations. May the holy name of God be glorified. E tu maut peron suafar vi inga e whaava waulawa. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā le alo, ma le nganga pa ia. Maua le mtua mai le, tusile asa whaitau ina nei, salamo e se lau, o le whaiupo e tolu, ma le whaiupo e whawha, whonga mai o toi whaitau ina. Iau tau i lo le li o ia lava le atua, o ia na whaia i tātou o whai tātou mona, rona nuu i tātou o le lafu mā moe o ia whanga ina. Iau tau luatu i ona whai toa mariwi inga, ma ona lo toa mari pese. Iau tau vi i atu i ate ia. Iau tau whamanu atu i lona suafa. Ua fia whai mau au o le mawhauwhaunga whale nganga, upu e whapea. Aua na ia te tātou. Ai atu ina atu le vi inga i le atua. Wa olo na lofa ua tātou manui ai. Aua na ia te tātou. Ai atu ina atu le vi inga i le atua. Wa olo na lofa ua tātou manui ai. Peitai. Olo iai le au o le manu lauti o le nei Sauniga. Pei ona whailoa mai e le fofonga o le Malo. Whai mai. O le manu lauti o le Sauniga le nei. O le Lotu Faafetai. Lotu Faafetai i le atua. Alona wingala. E le wawa mamau a le manu lauti o le Sauniga le nei. Ma le au o le whaitaunga lea o tawatu. Ai mawhaifo i lao na whaafsota. E se mawhauwhaunga e whapea. E loa lo tātou Lotu Faafetai le atua. Ina ua tātou vivi atu i a te ia. Ma o tātou loto atoa. Aua nei tu ua le vi inga ia i tātou. Ia whaalia lo tātou Lotu Faafetai. Ala i le ofo i natu le vi inga. Ma le whaamanu.
i le atua. O le lau tusi ne o salamo e whapelawa salamo uma. Tau musua ia o te laungai. O te manatua o onga Yesu ia e. Palonga ai whai a onga sao ina mātou. Ia, salamo e. Whafua se ia loa sesi ia. O le tamalna e tapa ia. Wafo e o le salamo e. E o le tusile sa whapupu e o tātou mātua mai na amateina mai le tala leile. Tuspa ia. E la tu te langi whatau loto o le telo salamo. Me la lea e peifei e a whapupu al tuspa ia. O tau o le salamo. Ai le na salamo se. Ai pe o yeila le melna. Talu ai le tau loto e tangata o le salamo. A olo le whafua se i se mea. Ia, se i malo i whafua le salamo ai. O tau musu ala o te laungai le anga ua whafua se i fo ina whai atu. A o te tilo tu le tus whaita waso. Ale kalesia e whakasa. E le whaitau i fo. O no winga a whai o tau whai pe whao ngā le tus whaita waso. O le matualo lo wala le me whai ai. E le ala no mawawawai ia. Whao ngā pia salam. E le whapeo no whafua se. Ai le swai mea. E tau sina fia, o le mafu anga lea ua, whai ngoi whi fiau i aso, o le ausari salamo. O le ngona nasa whai ngoi, a tulana i whi fiau, ia, o mai fwoi le ausari salamo. Ia, tele i loa po lean meu whai ngoi le ausari salamo. Ai, whai mai le whamtala. Oso ia. O le alanga tupe la Samoa, o le popo. Io la sali le popo. Le la e ona fai au e la unga salam o fai mai. Ah, le o sali popo la o la o sali salam. Ele o le fa mo na o fa ngai na salam o la sol ne. O salam o le salam. O le o langa. Ele se ma fa fonga fo le poni fatunga. A lava ona e fai tau iai ma fo iai ona e malama le ai. O salam o le salau pe ia fo telo salam. O le o tonga mainga o le o langa o le tangata. Le o langa o uma ona ola ina. E no vinga. Na fa matala mai i. E leo se mataupu e tātou te mafau iai. A o le mataupu ia po leo langa e tau on tātou wolai. Pei lao leo mai e tā poai, wa wha mawhana salamo lea. Vivi i le atua. Tātou o mai e tā poai. I leo se masani, pe tau na whātau no, pe ina ia mamori e le whawhetai. Ia la ngona i o tātou loto. Whai mai ia le telo lau suesue, o salamo le ne, e le tūsia tā vita. E wha vai le whinonga lea, i nunga le whai upu le wha. Whai mai, ia o tau luatu i on whai toa maribi inga, maona loto a mari pese. Whai mai la lātou. O le tau tala i le malu, e iei lona whai toa. E tasi ala ua le ui e tonu i le malu. O le whai toa. O lono winga, e leo tā vita ntusia, ona e umatu no whainga tā vita, e le i whausia le malu. Sa whaia tā pua inga i whalafta whai, fo i ema, pini whale i e. So se mea e oso mai tanga tā pua. A le ua whai mele salamo i, e ui whai toa. Le lai whai mele ma fo whaunga ois, e le i tūsia lai tā vita le salamo lea. La ngai muri whaul whalasa, tā whaul malu Solomona le tali o tā vita. Ia o ma vaina o tā vita. Alo na winga, ele tu sia ta vita salamo le. Ya, ai fai mai mafofonga, se le ai. Ele o tau tala salamo ele, fal ta puai pol malu. O le fa mafo le au salamo. O le tangata ta puai, o lona loto, malona nganga. Ta puai, ai le fal ta puai le fa mafo. O lo winga, o ta vita le fa tau ya. Ni ho pe le fina ona. O leo langa le tau tala i salamo le salam. A o ina vai di ili leo langa o tā vita. Ma wa umaia.
o le tangata vivi. Ia. A tongi mta ia la le o langa o tāwita e. A matamaya le taua makoriata. O ina, i le ifa mua mua e tāwita ia. Na alu le suafa o le atua. I le ifa o ngaina sona manosi. O sona tamai lana mata. Fa mua le atua. Fa ilonga o le tangata matau le atua. Ia. Tati ia kori ata o le tangata Filistia o le tangata mai fafo. A to tonu afo lo to fale o tāwita ia. Lama sauro. O lon tama. O le sa fai mta itai o le no. Fa fio na velo tu ia saulo tāwita le tau. A wo le taimi na ua tu ina tua ia le tua le manoa ia tāwita na te wha o aire le anga ia sau. Fai mai tāwita aua. O le tangata ua wha uina. Ia wha mamau e le tua ia tau. O na o lo lima. I le tangata ua wha uina. O po e whai e le tangata matau i le tua. O po e whai e le tangata e taritonu ma vivi i le tua. Ia ele ngata lai. Ia saulo le tupo Israel. Ai wha pia fo i loto i whale au tāwita ia i lona ainga. Ina ua fo vale lona tari o Absalom mai le Malo. Ma wha oal no whari. Whai mail tala tāwita i a iopo. Ma apisai mana Taitai au. Iau tau wanga malu i le tama o Absaloma ona oa. Ina ua mail tala ua fasiotia Absaloma. Ona tangi ai leo tāwita. Lo wata li Absalomai. Lo wata li Absalomai. Ta fia oti e sui ai oe Absaloma. Lo wata li e. O opua le tangata alofa. Tangata wha maangalo. Tangata matau i le atua. Lela e au mai le salamo le selau. O le ubinga le nao le bivi i le atua. Ele o le sau pese. Mo ini matatalo. A lo fa manatu mai e le salamo le selau. O le winga o le inga i le atua. O lo loto. A e sau e te tapua i le atua. Le faina po le malu po fea lava te tapua iai. O lo loto. O lo loto. Ia fa maoni on tu inatu i le atua. A o ina e avele vi inga i le atua. Oi tangata o e ita iai. Fa mangalo. Oi foi tangata o e loa, o ita mai ate oe, wha mangalo. Oi foi tangata, e te lei wa ai, na awa i mai se wha moe moe. A leo wo o in whaifaftai, ona e vivi i le atua. E ua le, mata ua. Te leo mata uni i o mai fo i nei fontanga. Te tonu foi le nganga le fai mai le fa wala sol nei. A ave vi inga le tua. A vai poi tangata le i tinga ina le ise mana tongi ni fa mo sa fa ngai mala tunu. Le yo le fai mai le salamo le. A o ina vi le tua. Tu ese uma me na. Tasi al me a nga ye lo fa mo. Na o le tua malan sil fa. Le foi se manatu fa pe o fai mai tangata. Se matua ma nei al tau taligamalo. Tua ma el meu fai Samoa. O matau tia meu o tau fai o tau teimi. A e o ina aberevi inga i lea tua. Aua. Te ria la tu po ala tu tala fai mai. A o le vi inga ia. E te wha foi i lea tua. O le telefo tangata e o mai wha malo. E lea ia mas tangata e. Tu sa pe leanga se mena e fai. Toi a fea sau se si wha malo e se matanga ma leanga o lau men fai. I lei se si wha pena. E sau a tinana leanga e le fifi malo a e se le mana ia. Ia upu tau wha se. Leala le fai mai le nganga o salamu. A elu te vivi i le tua. A e se maa mea na. Ta fatasi lau wha moe i le tua ma le vi inga. Ia wha pe fai la ta vita. Ta vita e le wha pea na o. Na o fo i meleanga. Ina ua muri lua ia patsepa. Wa luatu lona tano e tau ia ila na ngasala. Le upun fai tabita. O wanga sala lava.
I lunga o le atua. Wha mai nā tano, o wha mangalo e le atua la wangsala. E vai le vabe tele. Ina ona tau atua le ngasala, tau atua o sala mo, wha mangalo lo. Vabe. E sea, sila le atua i le loto. Tua inga loto ia o le e. Ea wao mai el salamo lea. O le ngangal nai vivi ima tāpua i el tangata i le atua. Tāpua i awane e mantua ni o fili. Awane e mantua tangata o ita mai ate. Oe, awa te mantua tangata i le iari mai il wha moe moe. O foi te manatu. O mawhaia o na whaile mea. O na olo malos. O so poto. O so tātou o ta mai. Le ai. O le o ngātu tonu a salamo le. O le atua. O le atua na whaia mea uma. O le atua ua tātou manui ai. O le vi inga le tau na ave i le atua. E le whapeo la mātou le whai atua i wha Malo Faafetai. Lau a fionga i le Taitai o le Malo. Lau a fionga le Taitai pāle mea. A toa fo i mali whainga Malo. Ia toa umma matanga luenga o Malo, matangata anu umma o Samoa. Malo Faafetai mo le talinga Malo. Mātou tāpua i mai tua. Nā te le iari mai, toa tau mai le nei whale. E sa mātou, tui Malo fie lava matu watu i lumo le tua. Le wha moe moe. Mātou sa wai e, nei loa e, e le o atu nisi o nei Fono tanga i sa wai. Ao te unga lai te wai le ai. Ao, matau tia. E hala na whai. Ona o le au whaatasi ma le atunu. Tā penanga. E o fo i tua i tua i tu mua nei. Nā tau te loa e le o atu ni Malo o le Fono tanga. Au whaatasi la ngona o tangata. Se tu whaatasi. Ina ia vi ia le atua. Ma ia tau manu le wha moe moe o le atunu. O tau sa o tau seu fale moa. A mātou tapua i mai. O le mātou tala, wha Malo Faafetai. Lau fionga te maitai pāle mea. Le malu o le whainga Malo. Lau fionga i lau malu o le Malo. Wha pēr tangata uma. O tau sa o tau ngapa atia. E mātou tapua i mau mai. Wha Malo Faafetai. O le whea ua le asol nei. Tatua mai avele vi inga i le tua. Oe te mantua mātou sa le maalo mai. Oe te mantua mātou sa pi wha amu ma whai mai. Wha ngalo, wha mangalo. Oe foi nei o tātou tāofi le vi inga. Oa wha manuanga oa. Sa saa mai, ma o foi na mai. Oa le wha moe sa whenga iei le tunu. Ele ave le tua mea na. Tu e atia el tatou atunu. A le vi inga. Ia ave le whai matau langa i le tua. Lera nei tai au male. A Malo le tō whai ina ia whai se Sauniga Lotu. Moli e le ngang Faafetai o le atunu. I le atua ona ua tau manuia le wha moe sa whenga iai. Ia leo wha manatu mai. El tus whaitau, tātou whaitau i el nei aso. O le venga o le vi inga i le atua. Aua na mantua tangata sa whale tonu. Aua whaini au tātou tāo fiofi. Ia le mātang o fie ma le lei o le wha moe pei o na taunu wai. Ia ave uma le whai ma vi inga o le atua. Ia, te loa lau o le. Le tala le whai, e mānei al mātou wawa ai mai. Mo meo le tāpua i fie le loto. A tasel mea na sa o tu faside ia. Ina ua whawhela e ta maitai ia tātou Malo ina ua mai. I le lofa. Tā atu e le whata alofa iai. E mea Malo ia. A sinu whapea. O whapea, sorry. O ti atual whasamoa le whai mai. Whata alofa. A o le ranga tonua le o salamu lea. Fia. Ia o te le lopa o le ase postula Fono te ua fia in telu wha mai pea.
ia le wingan al pauna se matou vai mai tua sorry ele fatalo fali te nei fa sino ben no foi malo na me fa sino fa tu si fa pere lima ia ele se fai tio le winga ole salamol ole fia fai me fia wa fai mai nei a chaule le fofonga le aso mai sa uni lo songa fai le lotu le songa fu le fiafi malie lau tau whaanga whiri. O mātou, e mātou whaalongo i le Fono e kālesia. O lei e le wha e sa. E wha pēl wha mtalanga. E wheso o tai e le Malo. O lafo i e le wha solonga le wha e sa. E tofi mai e po e le kālesia la sau whele lotu. Ia a lewa e tofi sa o mai a. Ia o tere te ena e wha malia. E pēa e viri i le te Fono mo le tusi le wha e sa. Ia, le winga la utala. E le hanga fo. A whai a le whinga le anga tawana il Malo sa o tonga. Pe ui atu le wha sa pe tofi sa o a la tau whaitaria. Ia, o le mea la vai, whapena. A o maho whapea, tu te tau whaiang whiti. Se mau ue. O lai mena le tofi ai. Whaiwhia o Samoa unoi, ma le Peace Chapel. Whaiwhia o le Worship Center. E a se whaiwhia o le Assembly of God. Ta te leiva ai au whai, na whaiwhia au ni. Sauniga tele le Malo. A le whai e lo lotu whai tangata. Te le whai o ainga le lo lotu whai, ia whai tāpua inga. A le winga le peo na whai mele se lamo lea. Ave vi inga i le atua. Ave ma le loto fia. Ia o le mele ia ia e kālesia. Pei o le whae sale i, au na isi tapu inga i. Mau te mile ia whapena almalea, e le te te api. E vai ala tau i o, watu mahatou i, le pulai whai. O tau ina, mahatou i nei. E le ma whai ona whasotai. Aia whai. Iei se whatou whala inga whapea, te le whatou nua. Ia, tu sa hape le o mai lalo le whae sa. A lau whasotai matou loto. Lau matou tāpua i fia, matatalo fia. I le atua. Pei o le au lea. Ave vi inga i le atua. A langa ma le loto fia. I le nā whenga Malo, e a fia i tangata oma. Ka manuia tere le atua i le whenga Malo. Ia, a mese le malu leo whenga ruenga. Faafetai, wa whaima vi inga o le atua. Lau tau tua, i le tātou talinga Malo sa whainei. O lea tātou toe pese i le atua. I le pese se lau. Tolos fulma le wala. E lo tamae. E lo tamae. Dua. E lo tamae.
fonga le langi i le saunoanga. Ai mai se o le manavanga mai le nofo ali i o le loftu noa. E pei ona whai ai li sunga li Taitai o le Sauniga. Au sunga Reverend Awatama e seo mao tātou o staulanga. Ia e whapea fo i lau whionga i le lisea, ma lau sunga i le whailau tusi o le Fono au e ka le sia so fantasi. O staimi o na o atu lea o samatu whamtalanga. Ai a te ule awatele, tawai o te tāpai ma le whaloalo, lau whionga i Taitai o le Malo, lau whionga i le Palamia, mo lau saunoanga. Lau sunga e le Taitai o le Sauniga. Lau sunga e Sarah, Awatama e Sarah. Whapea le pa o lau whaingaruenga le atua o si taulanga i nei tai au. Lau whionga i le malu o le Malo, man masiofu. Lau whionga i le sui o le Fono sui tofia. Lau whionga i le sui parimia, minister o kapineta, whapea minister langolango. Lau whionga i le fonga fitalai, ma sui mamalu o le palimene o Samoa. Lau whionga i le sui whamsinosili, ma li i matamaitai o le whamsinong. Whaululunga o mtanga duenga, mawhala potonga tu maoti ar Malo. Mamalu o le au whaipisinisi ma le vaenga maoti. Le loa loa o le au whaingaduenga le Malo, sa puno wai i le tautuaina o le whonutanga, a Taitai o Malo o le Taupulega, o te whataro whatu. O te whapai atu i le maleifua mai o si o tātou atu nuu i nei tai au fau. O pa ia wa ainga ma lātou tama o tama ma ainga. Tu mua mapule i tu au ma lātou ainga le tai ma le wao fonti. Ai al tapua inga au tātou uso i tutuila ma manua. A wāsua ma le vai whanua. Fofo mai tu langi. Sa ole ma le launiu na sai lua. Le afio whaatui o le motu ma to o le whareula. O pa ia o lo o tiu wai le whainga malo lau whionga i le kovana ma lau kapineta. Le presidente o le maota o senate. Le whonga whetalai ma sui mamalu o le Fono whaitu la Fono. Ia whapea foi lau whionga i le whamsinosili. Ma le whamsinonga mamalu a tutuila ma manua. O pa ia sa wo o ia o si o tātou watunu. E afua mai saua se ia pā ia le analenga. Wha malo le pale e mātango fie ma le soifua lau le lei. O lea ua mautu i atu lulunga ma motu i langi le tātou taulanga usi o le whaafetai ma le viinga i le atua. Samoa lia le Taitai o le Sauniga. A wā o lea ua tau i manu, ma whai uina le wha moe tele o Samoa i le tātou taringa Malo. I le whonutanga Taitai o Malo le Taupulega i le nawa iaso o Tuanaimato. E awai o na moli le whaafetai ma le viinga i le atua, pi iama, Sauniga o Saunia le nei tai au. Tātou te whapea ane leri ie. Ua whailawa oe ma mea mātou te nonofo ai i au ngā tūpulanga. Mātou te tau atu lo ua lofa i le tai au ma lo whamaoni i le pō. Ua o nā o oe lo mātou olo mawalunga. O le mātou mālosi. O le talita. Ma le mātou whamoe moe. Faafetai. I lo whaapare mai. Ma lo alofa tu noa sa malu tapu awa ina ai le mātou watunu. I le nei whalanga mai telu.
ua malie mata e vaai, ua malie pule, malie malo, malie ma le lautua o le loto, i lou lelei ma lou whamaoni. Ae toi tepa i le tātou savalinga i tā penanga sa whea ngai ma le atunu Atua, a wā le tātou taringa malo ua lua tausanga. O le tūlanga ese fo'i o le fono le nei a Taitai o Malo o le Taupulega. O le ulua i taimi le nei ua tari malo a ese atu motu la ititi i le Pasifika. Ai mata lua le seunga. I le ulua i asia singa wha le malo a le fionga i le tupu o Peritania i Samoa nei. Peitai. O le anganga tari malo a si o tātou watu nou. Ma le mapa o le tātou whaiva e la lango whatasi. E tā pena ma vani le nei wha moe moe. O le tātou anava lea e tūlanga ese ai Samoa ma isi atunu. O le tae au le nei o le tae au le Faafetai. O te avea ai le nei lao lao e momoli atua i le Faafetai e le tātou Malo isi o tātou watunu. I le paia o le au whainga luenga tutofi e le atua, i so se fata whaitau ranga i le atunu. Ai maise, o whalapo tonga uma, sa whati noina le whaiva o le anapongi ma le titalo mo le nei whonutanga. Faafetai tele lo outou whaititalo. Ma lo outou tutu whapuruvanga i lumo le nofo ali i o le atua. Ina ia manuia le wha moe moe o sia tātou atunu. O le nei, ua e malo whaiva sa whawao, ma tuulangi i le atunu ma le tātou malo. O le upumoni, sa whaalia wawenga le atua i tāpenanga uma. Sa mātou langona fo'i le file mu, ma le toa maari e. E momoli le sao Samoa i mata upu, sa soala upule ai e le fono. Faafetai tele le fai tauranga. O te faafetai atu le pulenga mamalu ali i mwhai pule. O whaletua matausi sa o ao ma unga whapae le malo se onu. Faafetai tele le tari malo. Faafetai le anga le lei. O le maua Taitai o Malo ma o latou usu ngā fono. O le latou mai moa i te unga mata ngofie, sa teu ina ai nuu mafio anga. I tanga vai o atunu uma o le Taupulega, o lanu ese o te unga o ai, mawhawa ai. Ai maise, o lau fufonga fia o le atunu. O Samoa o le atunu whamanu ieina. E maupopo, e while mu, mai soifua sa o loto na tangata. Ua maua fo'i sa awa yatu Taitai mausu ngā fono nisi o atunu na awai mai. I le tele o nuu mafio anga, sa avea maulato watunu fai, adopted countries. E peo na whatulanga ina ai i le polukalame al tātou Malo. Sa maitau ina ai le whatinonga o tūlanga o whaalolonga e masani aisi o tātou watunu. O nisi fo'i, na whae e ina i aisi wafa matai. O langi soifua ia, o le apo pea o le tātou whaiva o le amana ia. O le tari whaaloalo, ma fōtua iso o tanga wāwala lata mo tātou uso a Malo o le Taupulega. O te tāuwhi, o le a whaawau pea o na osi a inga ma so tanga o whaawaina nei, e nuu mafio anga, ma o lato watu nuu whai, i le anga i atu, i le lumanake. O te whaleo ina fo i le anga o le Faafetai, i kampani, ma le vaenga tu ma oti uma sa soani malosi, i le nei fonutanga. Ai mai se i fonutanga ma vaenga tau pisinisi,
Fono tangata Taitai o Tupulanga Talavou. Whapea tangata o Malo o Taupulega. Faafetai tele le anga lelei i le tātou talinga Malo. O lo o tau sao i le mamanuina o le vala lautele mo Samoa i le ano fale. Ma le faa o loa ina o nei fonotanga. Sa maua i le toa vai ma solonga lelei ngā ruenga mo nei fonotanga uma. Lawa fionga i le au mamalu o le Malo ma lau masiofu. Le sui o le fono o sui tofia whapea le maualunga o le tawhatolu o le Malo Samoa. Faafetai le tapua. O le maua le tunu e le sili le tai i lo le tapua. E maulupe se unga ali seu ma mau faiva o tautai pe a si i faiva e tapua ia. Faafetai tele mo le tapua inga. O te faafetai atu i le komiti. Sa ngā lulu e puno wa i le tapenaina o le nei fono tele. O whaururunga o mta ngā duenga ma whaalapo tonga le Malo. Sa Taitai soa komiti e se fulu tolu o vaenga ese umo o le fono tanga. Ai mai se ai le whaatulanga ina o le porokalame o le malanga asia si mai alana mai stete le tupo Peritania i Samoa. E le ngata i lea sa mawhai ona o tau mamanuina ma ta upu tāua. O le fonotanga, ina ia atangia mai i te unga o potufono. Whapea whailo ilo uma sa whaalau ilo ai le fonotanga i ala titele. Ma malai valele. Ona whapea ane lea. E ma eule le lingi mai o whamanuianga le atua i le whatupuina o tāleni a Samoa. Malo ngā lulue. Faafetai lo o tau lo tonu. Faafetai le whaitaulanga ma lo o tau soifua tautua mo Samoa. Ua au tau sanga tā penanga. Sa tele lave malu i tau o le tātou ngā luenga. Sa o tau sautia, timu ia, ma la ina i leao ma le pō. E whaatino le tātou wala awina. Ina ia tau le ai, ma tū mawalunga le taringa Malo a Samoa. A lea ua tali le atua. Ua tō manu mo Samoa. Ua i umanuia le nei whalanga mai a tele. Wha Malo le wha maupopo. Faafetai tau napo le tātou tofi ia tau le leia. Tauia ina tātou whapeane le atua o i mātou oni au auna le au ngā. O whamanuianga a le upua le atua i le soifua tautua. E le mawae le whalaua i le kate, ma le swa uu i le whangu. E tautalaso, ma au tūpura ngā whamanuianga a le atua i le soifua tautua whamaoni. Wa fo ini li lui tau, manifita, sa o tau whenga iei, a tau walo mai le tātou waa i le nei teimi umi. Ia, wou tau masani i le whaiva o le tautua. A wā pēa whā, pē timunga, le tātou wholanga. E le isi na te whaate ese ina i tātou mai le alofa o le atua. Ia whamanuia le atua i ate o tau uma. Sa ngā rurue whitai tunga i le tapena ina, ma le tautua ina o le nei fonotanga. O lea ua a ea ese tō whai le kapeneta. E tauala mai le whautuanga le komisi o ngā ruenga le Malo. O le a whatino le Malo longa umi mo le whai unga o le vai aso. Long weekend. Mo le au whainga lunga uma le Malo. E afu atu le aso whareili nei, aso mua November. Se ia o atu le aso ngafua le aso whao November.
Mo whaalapo tonga le Malo, ma tātou ngā ruenga mo le soifua lau le leo le atunu Essential Services, o le ata oto atu pea I komiti whaatonu ma whaaururunga. Lātou te whituuna ia lātou ngā ruenga mo aso wa tāua. Ina ia whaau pea o na maua e le atunu. Au nanga mo le soifua lau le leo. E le whaangaloina. Le sao a tātou tama whanau a Samoa sa auto wa amai atunu I whafo. E tu mailo lātou tau au ngā Lulu e mo le fontanga. Faafetai tele, mo lo o tau sao. Ma le manatu alofa ia Samoa ma si o tātou atunu. Ia whamanuia le atua ia te o tau. Ia manai o tau ainga. E whapefo e ona tau napa I le maupopo le langolango malosi a tātou pāanga o Malo mai whafo. Na fisosoani I le mausali ma le saunga le mu o a tātou au nanga. Ia toe whatutumu e le atua mea ua whaangau ngau ina. Ono o lotou manatu mai I a Samoa. E pei ona masani ai fonotanga titele I whape nei. E tuliloa ma tā upu tongia sa lauliriwina ai finangalo o le fono a Taitai o Malo o Taupulega. Awa lava le whaataua ina o le tasi o le whaamoemoe. Mo se lumanai e ngā whatia ma whaaua wina. Ma wawa ai awala e ngā whatauri maina e au pito sili o na lelei. E ilo ai le whatalai. Ma le whatuunai o muni au. I whaai unga e tofu sao uma iai le toatele o tangata. O le au ngā lea, o le ioe ina, o le whaalawi loa, o le puipuinga ma le tausinga le lei o ngā sami. Whapea le whaamawhaina o le whaataua o awhianga o suia inga o le tau, I le ola ngā whatia o so se au ngā tupulanga. E le ngata I lea, ia wa ai whaalapu tonga ini awala. E mawhai o na toe whetuna I ai le whaatinonga o lana pūlenga. Ina ia whaau au pea o na whaatupula ia. Le nau o sui o Malo uma. I le whaatuma wina o le nau I le sanga whaola ina o le whaalapu tonga. Ina ia o ngatasi ma mana onga o na sui awai. O mata upu uma ia o le awhaawau o na tuliloaina I le lua tausanga o lumanai. A o avea tātou Samoa ma Taitai Fono o le Fono a Taitai o Malo o le Taupulega. Se ia aulia le whaiunga o le lua afe lua sifuru ono pe ato e usuia le isi Fono I Antigua ma Barbuda. Ia le atunu pele e mawalunga le whaatinonga o le tātou ngā ruenga. Sa whaatino mo le whonotanga a Taitai o le Taupulega. I ona vaenga uma. Mauti talitonu na tausoa le tātou avenga ma maa le avenga. I lo tātou lima whaatasi ai maise ole te talitonu wai. E tū le tangata I lana I le whaamaoni ma le whai mea sili. Wa I ila atoa le tātou atunu. Ia alo whaia. Tātou whaawau ai loa ma si itia le tausinga o le tātou tofi o Samoa lea. Ia anga le mai le atua I si o tātou atunu. Ai mai se lo tātou iai vai tau o le timunga ma matangi. Tātou titalo ia malutia le soifua o Samoa, malona si o manga, I ona awalofa. Ia anga le atua I lau whionga I le au mamalu, ma le masiofo, whapea fo I le whionga I le fono o sui tofia, ma le paia o le tawhatolu o le Malo o Samoa. Whafualoa le soifua o lau sunga I le Taitai o le Sauniga, ma le nofo a whawhiangainga. Maua se malo longa le lei,
a le au whainga luenga le malo, a ia manuia le tapua inga a Samoa. Soifua ma ia manuia. Manga lau fionga i Taitai o le Malo. Faafetai tele o le matu palpala. Faafonga anga si o tātou tunu ila na tāpua inga mau. Ia e whapea foi. Ia le au whainga luenga le Malo. O te tāpai man whaloalo. Sunga i Taitai o le Sauniga. Mo le tātou te talo. E whaiwina i le nei Sauniga. Ato whai ui le talo. Le atua pa iai, o tawalunga la mātou Sauniga, whaafetai i la wafio, le upu whaafetai a le taitai a loa tunu, ma le whainga Malo. Maua vea o se upu e mamoli mai ai, le oli ma le fia. I le tāpua inga loa tunu, mai mātou uma. Mātou whaafetai ai i la wafio, wā o lou fina ngalo lea, mo i mātou. Ia mātou wola fia. Ma o le tāpua inga siri fo i lea e te fina ngalo ai. Mātou talo, tō mau mai lunga, tai o loa tunu. Tō mau mai lunga, o le nei whapotonga o Malava. Ai meise loa tunu o Samoa. O lau whanau umai le lalulangi Atua. Le manuia tele ma le file mua o lau a fio le atua le tama. Le alofa sile o Yesu Keriso lo mātou o li whaola. Ma futa pei mātou ma lo lava nganga pa ia. Nei, ma ia whaavavau lava. Amen. Au toa foi mata whanua. Le Sauniga whaafetai le tua i nei vaenga o le tai au. Vai atu le whaafonga tāpuai. A le pai o le tunu i on tūlanga whaalupe. E iei le tali tununga. Ia o le ua. Tau to i mautanga le Saunanga le Taitai o le Malo. E anga tonu ai le pai maulunga o le nei Sauniga. Ai maise o le whaafonga tāpuai mai i Samoa. Pei o le mantu leo whaatau waa. Pai mawhaanga o le fionga i le Taitai o le Malo. E maise o le kāpeneta. Ia e whaaleoina lo mantu o nganga whaafetai. Lau sunga i Taitai o le Sauniga. Lau sunga le sui Taitai Fono o le whaakasa. Lau sunga au tama. Whaafetai tele mo tāpenanga. Whaafetai tele mo le upu whalai au. A o le vi inga sula i le nofuali. O le tātou whaafetai ma le whaasifo i le tua. Wa o le utau i manu le whaamoe sa alo i ailo tātou atunu ma le tātou Malo. Whaafetai tele ia i lo ova i le fionga i le lisea i a Mariota. Ia e whaapea foi le sunga i le whaafengainga i a maunga o le whailotusi. O le fono e ka le sia so whaatasi Samoa. Whaafetai tele mo le tāpenanga i le nei tai au. Ia ngale lei mai le tua. Ia whaatupu pēr le tō whā mai le langi. Ma whaatumu lau tō upu le upu mana le tua. Au wale upu fola mo Samoa. Ma lo tātou tofi o lo tātou atua. Ma le tāpua inga i ai. Ia whaafetai foi le tāpua i lau fionga i le Taitai Fono. E ka le sia so whaatasi Samoa lau sunga i soli. Ia whaafetai tele mo lo tō tofi. Ia e maise foi o lo tō langolango. Pea on te talo atu Taitai o le Malo le nā wā yasu. Ia ina ia o tātou tau whai tāpua i whaatasi ma na pongi mo le nei whaamoe. Ia, whapea nā fo i lau fionga i le awa Malo le Malo ma le siofo, lau fionga le sui o le Fono sui tō fia ma le paio le tāwhitolu. Ia, mis fo i o lau fionga le Taitai o le tuangai, ia vi ia le tua i lau tau Taitai inga.
ia le ia le o fainga luenga al malo ia le utolo tu balpala apa ko mespatele ia after tele to file o fionga le te mai tai palmia ia maua le malo longa fa mole o les faleile le o nei a matai fa fonga mai Samoa la to tapo inga mau ia vi ia le tua anga le leile tua I favor le tunu o lo fa pena na no pia ia ile nei yaso mo nei va yaso ia fa pe fo I fa fonga mai a tupu mai o Samoa ia tunu fa fo ma to tiaro lo fetele atu ia ilo tatu atunu ia mo tatu fanua ia manuia tele le tapo inga Samoa ia ile ava tele ma le fa alo soifua mo I manuia le ava no fo nei o lo ia tatu malu tai au ia pu el statu wata ia awa ole aso muli nei ele avesea ia tatu te unga ia le pu mo le ata photographers fa mole pu mai le ata o tatu Taitai ia ona filo le pu tatu wata ia ai le I avesea te unga o le tatu fale mal fa alo la tali malu le tai au I nei ia on tatu ta ape ile fa wa fo fuanga le nei aso fa FETAI